Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Alhamdulillah berjumpa lagi kita di channel Malaysian Respon tuan-tuan. Kali ini saya akan berikan satu video pendek lah. Karena insya Allah kalau channel ini masih panjang usia dia, maka kita perlu satu kaedah untuk menonton channel-channel yang berpengetahuan macam nih. Jadi biasanya seperti yang tuan-tuan lihat, saya sering membuat konten-konten yang berbau politik. Jadi dalam hal ini suka saya berkongsi sesuatu, yaitu cara-cara atau keedah yang betul kita menonton video berunsur politik. Kenapa tuan-tuan? Ini saya kira bermanfaat untuk kita lebih memahami dan menghindari orang cakap perbalahan yang keterlaluan akibat perbezaan ideologi. Nah, saya straight saja to the point, tapi sebelum itu macam biasa tuan-tuan, kalau rasa konten yang saya berikan ini bermanfaat, saya mohon silakan subscribe lah. Oke. Tuan-tuan dan puan-puan, satu lagi, kalau boleh biasakan menonton video sampai habis biar tidak gagal paham. Oke? Kadang-kadang bila kita matikan video, mungkin ada part-part di bagian terakhir itulah yang paling penting itu. Oke. Jadi tajuk video ini pun simple, cara-cara atau keedah yang betul untuk memahami video berunsur politik. Pertama tuan-tuan adalah mentaliti kita sebagai orang yang menonton video tersebut. Kita harus tukar persepsi ataupun mentaliti kita ketika menjadi seorang penonton video politik. Maksud saya, kebiasaannya apabila kita menonton suatu video, kita sebenarnya menjadi seorang penonton. Cuba try ubah mentaliti itu kepada seorang ahli politik. Ya, macam kalau kita jadi pengulas bola, kita harus ada kecekapan sebagai seorang yang pernah bermain bola paling tidak, kan? Jadi dalam hal politik, coba ubah diri Anda seolah-olah Anda seorang ahli politik. Coba semasa menonton itu berpikir seperti seorang ahli politik dan bukan sebagai seorang yang mere spectator ataupun bukan sebagai hanya sekadar seorang penonton. Jadi dengan cara ini tuan-tuan, insya Allah cara kita memahami sesuatu itu konsepnya akan lebih analytical. Kita boleh menganalisis, kita boleh melihat sesuatu itu dari semua perspektif hal tersebut, kan? Misalnya lah, kalau kita melihat sebuah kereta dari muka depan, mungkin kita nampak dia punya specification cuma ini. Tapi kalau kita pusing belakang, mungkin ada spesifikasi tambahan yang sudah dia bikin. Jadi coba tuan-tuan berpikir seperti seorang ahli politik ketika menonton video politik. Jadi dengan cara itu kita akan terhindar daripada apa yang dikatakan gagal paham satu. Kedua, sekadar menjadi penonton yang menelan bulat-bulat tanpa menganalisis video tersebut. Satu. Kedua, kita upkan lagi sedikit, cuba untuk menonton video politik daripada sudut atas. Orang cakap bird eye view dia, daripada sudut keseluruhan. Dengan cara ini tuan-tuan, insya Allah kita akan terhindar daripada orang cakap kefanatikan yang membuta tuli. Kita cuba berfikir tentang sesuatu daripada aspek kedua belah pihak. Seperti kita tahu, politik ini melibatkan banyak pihak, tidak satu saja. Kecuali lah negara kita ni kalau macam Brunei, dia tidak ada sistem politik yang orang cakap berpecah-pecah. Jadi dalam politik Sabah misalnya, katalah Anda seorang penyokong UMNO. Apabila menonton video politik, cuba letakkan diri Anda sebagai seorang yang menonton video itu sebagai seorang yang neutral. Melihat dari atas, jadi dengan secara tidak langsung kita akan dapat melihat juga apa kekuatan dan kelemahan, apa hal yang benar di pihak lawan. Karena tuan-tuan dan puan-puan, salah satu basic politik adalah tidak ada pihak yang 100% benar. Tidak ada. Pasti ada kelemahan pihak yang satu lagi, pasti ada juga kelebihannya. Jadi dengan cara ini kita akan boleh menerima. Kita akan boleh menerima kelemahan kita dan kita akan orang cakap lebih terbuka. Lebih terbuka. Jadi tuan-tuan, cuma dua cara. Pertama tadi, cuba letakkan diri kita dalam perspektif seorang ahli politik. Kedua, cuba menonton daripada bahagian yang neutral, bahagian yang tidak terlalu memihak. Jadi dengan cara ini tuan-tuan kita akan terhindar dari memberikan komen-komen yang kasar. Kita akan boleh mengawal diri kita sendiri. Kalau kita pun emosi sangat, tuan-tuan, apa faedahnya sangat? Tidak ada. Nanti kita stres orang cakap. Jadi saya harap video pendek yang saya berikan ini boleh menjadi orang cakap kita punya guideline, kita punya garis panduan untuk menonton video-video yang berikutnya. Tidak semestinya dari channel saya, mungkin dari channel saudara-saudara kita yang lain. Jadi kita boleh menilai. Kalau ada sesuatu video yang terlalu berlebihan, terlalu taksub, kita boleh nilai. Kalau ada sesuatu fakta yang disampaikan oleh content creator seperti kami, kita boleh menilai, kita boleh menganalisis paling tidak. Dan kita akan terhindar daripada cuma menerima bulat-bulat, lalu
Kalau kita rasa dia tidak sama dengan ideologi kita, maka keluarlah perkataan-perkataan yang kurang wajar. Nah, itu sajalah. Oke ya. Mudah-mudahan konten saya bermanfaat. Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Sila share lah biar ramai yang tahu ya. Oke, boleh bah kalau sebahan.